كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. 18-гӀа гӀиллакх дуьйцуш, шайх Ӏабдул-Фаттахь боху, Дала къинхетам бойла цунах: قدم الكبير وذا الفضل في الضيافة والتكريم. Хьошалла хьо деш велахь, хӀусамда велахь хьо, хьо хьошалла деш велахь, хьошалла дарехь а, хьошалла лелорехь а, лерам барехь а, воккханиг а, цхьа дозаллин да верг а хьалхаваккха боху кхечерал. فابدأ به قبل غيره, цуьнца дӀадоладе, воккхачуьнца я цхьа дозаллин да волуш волчуьнца дӀадоладе кхечерал хьалха айхьа хьошалла лелор. ثم من على يمينه في المجلس, тӀаккха цул тӀаьхьа хевшина Ӏаш уьш белахь а, царна юккъехь аьтту агӀор волчун тӀера дӀадоладе. Цкъа дуьххьара воккхачун тӀера дӀа а доладе, я цхьа дозаллин да волуш волчун тӀера, Ӏелим стаг велахь, я куьйгалхо велахь, я кхин велахь, и санначун тӀера дӀадоладе дуьххьара. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхидӀа и хьошалла лелор, иза аьтту агӀор, цунна аьтту агӀор волчун тӀера, иштта дӀадахийта иза. عملا واتباعا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ХӀунда де иза иштта аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьа возуш шай, цуьнан суннатехь долчуьнца Ӏамал еш шай. Цуьнан суннатехь бохург цо лелийна дерг, цо де аьлла дерг, цо лелийна долу гӀиллакх, цо де аьлла долу гӀиллакх, цуьнан тӀаьхьа возуш шай, цуьнца Ӏамал еш шай де иза иштта. Дуьххьара дӀадолочу хенахь, хьошалла лело дӀадолочу хенахь, масала вай далийча, айхьа чу цхьа хевшина Ӏаш чохь дуккха масех хьеший болуш, я цхьа адамаш долуш, мала хи деача, воккха верг, дозаллин да верг, Ӏелим стаг верг, куьйгалхо верг, кхин верг, и санна верг, оцу мажлиса и адамаш чохь хевшина долчохь лакхахь баьрччехь ма хуьлу вай иза хьалавоккхий. Оцу баьрччехь волчу воккхачу стагана тӀера, ханна баккхий болчарна тӀера, я дозаллехь веза волчарна тӀера, веза волчунна тӀера дӀадоладе иза, дуьххьара и хи цуьнга ховрде, хьо чу ма ваьллинехь хьайна аьтту агӀор болчарна тӀера дӀа а ца долуш, ткъа дуьххьара цунна тӀе а гӀой, оцу баьрччехь хиъна Ӏаш волчу везачуьнга, воккхачунна тӀе а гӀой, цу воккхачуьнга дӀало и хи, тӀаккха цо шена уллехь Ӏаш верг, аьрру агӀор Ӏаш верг шена воккханиг велахь я Ӏелим стаг велахь, цуьнга а ца луш, аьтту агӀор волчуьнга дӀало цо иза. ХӀунда аьлча оцу хьолехь дуьххьарлерниг и хьакъ цунна тӀера дӀадолор ду иза, дӀадолочу хенахь воккхачунна тӀера я цхьа дозаллин да волчунна тӀера дӀадолор, и ду иза, и ду гӀиллакхца догӀуш дерг. И ду цуьнан хьакъ, цуьнан бакъо ю иза иштта дерг. Цул тӀаьхьа дерг аьтту агӀор волчунна тӀера дӀадахийтар ду иза, аьтту агӀор дӀадахийтар ду и деш долу хӀума, молуш долу хи делахь, хӀуъа делахь, и хӀума аьтту агӀор дӀадахийтар. И ду оцу хьолехь, дӀадолийначул тӀаьхьа аьтту агӀор волчунна дӀадахийтар, и ду хьакъ дерг а, бакъо ерг а, суннат дерг а, гӀиллакх дерг а. ودليل ذلك, цуьнан тешалла хӀун ду аьлча, хӀинца вай аьлла долчун тешалла хӀун ду аьлча, إضافة إلى الحديثين السابقين. Вай хӀинца жима хьалха дийцина долчу шина хьадисаца цхьаьна, и ши хьадис ду цуьнан тешалла жима хьалха вай дийцина долу. Кхин а цуьнан тешалла ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу дуккха а хьадисаш. И хӀинца вай дийцина долу, жима хьалха дийцина долу ши хьадис хӀун дара? «كبر، كبر» аьлла дерг дара. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, воккханиг хьалхаваккха, воккханиг хьалхаваккха, воккхачуьнга алийта, воккхачуьнга алийта аьлла дерг а, вайх вац, вайх вац бохург хӀун ду, вай суннатца вогӀуш вац, вай долчунна тӀехь лелаш вац, вай лелориг лелош вац, вайн гӀиллакхца гӀиллакх лоцуш вац, вайн долу гӀиллакх лелош вац бохург ду и вайх вац бохучун маьӀна, вайх вац вайн воккхачунна сий ца динарг, цуьнан лерам ца бинарг, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу оцу шина хьадисаца цхьаьна, кхин а дуккха а хьадисаш ду и хӀинца вай дийцина долу хӀума гойтуш даьхкина. Дуьххьара хьошалла лелочу хенахь, дуьххьара воккхачун тӀера дӀадоло дезаш хилар, я цхьа дозаллин да волчун тӀера дӀадоло дезаш хилар, цул тӀаьхьа аьтту агӀор волчуьнга дӀадахийта дезаш хилар иза. وإليك جملة منها, церах цхьадолу хьадисаш дуьйцур ду хьуна ас хӀинца, боху шайх Ӏабдул-Фаттахь. روى مسلم في صحيحه. Имам Муслим дийцина шен Ас-Сахьихь цӀе йолуш долчу жайни тӀехь, في باب آداب الطعام والشراب وأحكامهما. Яа хӀума яарай, молуш йолу хӀума маларай, цаьршиннан ахькамашай, церан гӀиллакхашай дуьйцуш долу дакъа ду хӀара аьлла, иштта цӀе тоьхна долчу декъехь, имам Муслима шен Сахьихь жайни тӀехь дийцина, عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال. Ал-Яман кӀантера Хьузайфатера схьа, Дела реза хуьлда цунна, асхьаб хилла ву иза, цо аьлла аьлла дийцина имам Муслима: كنا إذا دعينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى طعام لم نضع أيدينا حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فيضع يده. Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна тхо цхьаьнхьа яа хӀума яа кхайкхичи, оха тхайн куьйгаш юучунна тӀе ца хьора, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юучунна тӀе шен куьг даьхьна, цо и даар дӀадоладаллалц. Цуьнга хьоьжуш Ӏара тхо, бохург ду иза. И хӀун ду? И дозаллий да хилчи, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дозаллий да оцу хӀуманех хьалхаваккха везаш хилар ду иза. Цуьнан хьалхе хилийта езаш хилар гойтуш ду иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, яа хӀума яа волаваллалц тхо дуьйла ца лора, яа хӀума ца яара оха. Оха цхьаммо юучунна тӀе куьг ца кховдора, иза цо шен юучунна тӀе куьг даьхьна, и юург яа йолаяллалц аьлла цо. وقد عقد الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين بابا خاصا في هذا الموضوع. Имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, лекха волчу АллахӀ къинхетам бойла цунах, шен Риядус-Салихьин, дикачу нехан бошмаш аьлла цӀе йолуш долчу жайни тӀехь, къаьсттина хьадисаш, аяташ дуьйцуш, вуно чӀогӀа пайденна, бусалба стеган дахар некъ хила йиш йолуш долу и жайнай, Ал-Азкар олуш долу жайнай, оцу жайни тӀехь имам Нававис хӀокху дийцар хӀокху хӀуманах лаьцна, хӀокху вай хӀинца дуьйцуш долчунах лаьцна, воккхачун лерам барх лаьцна, къаьсттина цхьа дакъа далийна цо цу тӀехь, дийцина цо цу тӀехь. وأورد فيه طائفة كبيرة من الأحاديث أقتصر هنا على ذكر أكثرها. Цу декъа юкъахь оцу имам Нававис шен жайни тӀехь къаьсттина хӀокху вай дуьйцуш долчу хӀуманна цо хӀоттийна долчу декъа юкъахь дуккха а хьадисаш далийна имам Нававис, и хӀума гойтуш долу, и маьӀна гойтуш долу, и хӀума дуьйцуш долу. وعنونه بقوله, цо цунна оцу декъан цӀе а тоьхна: باب توقير العلماء والكبار وأهل الفضل وتقديمهم على غيرهم ورفع مجالسهم وإظهار مرتبتهم. Оцу декъан цӀе тоьхна цо, хӀара дакъа ду аьлла имам Нававис, Ӏелимнехан сий дар, лерам бар дуьйцуш долуй, баккхийчеран сий дар, лерам бар дуьйцуш долуй, дозаллий охӀла болчу, дозаллий дай болчу нехан сий дар, лерам бар дуьйцуш долуй, уьш кхечерал хьалхабахар дуьйцуш долуй, церан меттигаш, уьш охьаховшуш болу меттигаш кхечерачал айяр дуьйцуш долу дакъай, я дуьйцуш долуй, церан даржа, я церан меттига, церан бакъонаш гучуяхар, уьш ларъяр, уьш лелор дуьйцуш долуй дакъа ду хӀара аьлла. Иштта оцу цӀарца дӀадолийна имам Нававис и ша яздина долу Риядус-Салихьин олуш долу жайни тӀехь яздина долу и дакъа. КхидӀа аьлла цо, имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах: قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ахь ала, Дала аьлла долчух дешнийн маьӀна ду хӀара, ахь ала, хӀай Мухьаммад, цхьатера хир буй хууш берш а, хууш боцурш а? Цхьатера хуьлийла дуй Ӏилма хууш берш а, Ӏилма хууш боцурш а? Цхьатера хуьлийла дуй Делан дин а, Дела а вевзаш берш а, иза вевзаш боцурш а, Делан дин девзаш боцурш а? Хуьлийла дац боху маьӀна ду цуьнан иза. Хаттар дечу хенахь иза хуьлийла дац, уьш цхьатера бац боху маьӀна ду цуьнан. Бакъдолуш хӀуманах кхеташ берш, хӀуманна тӀекхуьуш берш, уьш хьекъал долуш берш бен бац боху Дала. ХӀуманах кхеташ берш. Цхьатера хуьлийла дац шуна Ӏилма долуш берш а, Ӏилма доцуш берш а, мел чӀогӀа шуна лиъча а, шу гӀиртича а, цхьатера хуьлийла дац уьш. Ӏилма долуш берш дозаллехь беза бу шуна уьш шайгахь долчу Ӏилманца. И хӀума довзар, иштта и кхетам хилар, иза хьекъал долчу нахехь бен ца хуьлу иза. Хьекъал долу нах бен ма кхеташ ца хуьлу цу хӀуманах. КхидӀа аьлла имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах: عن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري الأنصاري رضي الله عنه. Абу МасӀуд шен кунья а йолуш, Ӏамр кӀант Ӏукъба аьлла цӀе а йолуш волчу ансарех хилла волу, Мединатехь баьхна болчу ансарех хилла волчу Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьаба дийцина, Дела реза хила цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано элира аьлла: يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله. Адамашна ламазехь хьалха волуш верг, церах Къуръан, АллахӀан жайна уггар дика хууш верг ву аьлла. أقرؤهم, уггар дика доьшуш верг аьлла ду цигахь, делахь Ӏелимнаха маьӀна дечу хенахь и уггар дика хууш верг аьлла, и уггар дика хууш верг Ӏилманца уггар сов верг хуьлу иза тӀаккха. Иштта маьӀна ду аьлла цуьнан. فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة. Нагахь санна уьш и жайна, Къуръанна хаарца, и довзарца, и дешарца цхьатера белахь. Царна юкъахь цхьаъ вукхул гӀоле хууш, вукхул дика хууш верг вацахь, уьш цхьатера белахь, тӀаккха суннат уггар дика девзаш верг, уггар дика хууш верг ву, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха «فأعلمهم بالسنة» бохучо а гойту иза, «أقرأهم لكتاب الله» бохург, и жайна девзаш верг, и Къуръан девзаш верг, хууш верг хилар. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа суннат уггар дика девзаш верг ма аьлла цо, суннат уггар дика доьшуш верг ца аьлла цо. «فإن كانوا في السنة سواء», тӀаккха и суннат довзарехь уьш цхьатера белахь, «فأقدمهم هجرة», хӀижрат дарехь церах уггар хьалха верг. Хьалхе хӀижрат динарг вер ву тӀаккха хьалха, аьлла цо, ламаз дечу хенахь. «فإن كانوا في الهجرة سواء», нагахь санна хӀижрат дарехь уьш цхьатера белахь, цхьана дийнахь, цхьана хенахь хӀижрат дина бу уьш, суннат довзарехь цхьатера бу уьш, Къуръан довзарехь цхьатера бу уьш. «فأقدمهم سنا», тӀаккха хенаца воккхах верг хьалха вер ву церал, аьлла цо. Ламазе хьалха валар, уггар хьалха волуш верг, уггар хьалхе йолуш верг, иза Къуръан уггар дика девзаш верг ву, Къуръан уггар дика хууш верг ву. Нагахь санна и оцу адамашна юкъахь Къуръан цхьатерра хууш белахь уьш, тӀаккха суннат алсам девзаш верг ву. Нагахь санна суннат цхьатерра девзаш белахь уьш, Къуръан цхьатерра довзаре терра, тӀаккха хьалхе хӀижрат динарг ву. ХӀунда аьлча цуьнан дозалла ду тӀехь хӀижрат динчул. ХӀижрат дар деза хӀума ду, дика хӀума ду иза. И хӀижрат долу, и деза долу хӀума, и дика долу хӀума дарехь хьалхе яьккхина цо. Дозалла ду иза цуьнан тӀаккха кхечерал алсам. И хӀижрат дарехь уьш цхьатера хилахь, тӀаккха воккхах верг ву иза, хенаца воккхах верг ву иза аьлла. ХӀунда аьлча Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хенаца воккхах верг хьалха теттина ву кхечерал, цунна дозалла делла ду кхечеран долчул а аьлла. Тахана хӀижрат дар боху хӀума и дац, кхуза дуьйцуш дерг Маккара Мединате хӀижрат дар бохург ду. Цундела важа долу кхо хӀума ду дуьйцуш дерг тӀаккха тахана вай Ӏамал яр. رواه مسلم, имам Муслим дийцина ду и хьадис. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال, Ӏабдулла ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: ليليني منكم أولو الأحلام والنهى. Суна тӀаьхьа, ламаз дечу хенахь, суна тӀаьхьа болчу могӀехь шух хуьлийла, суна тӀаьхьа богӀийла, суна тӀаьхьа хӀуьттийла хьекъалла, кхетам а болуш берш. Хьекъалла, кхетам болуш берш богӀийла суна тӀаьхьа. Суна тӀаьхьа болчу могӀехь хӀуьттуш берш, шуна юккъера уггар алсам хьекъалла, кхетам болуш берш хуьлийла. ثم الذين يلونهم, тӀаккха тӀаьхьа богӀуш болчу могӀехь, оцу хьекъалца а, кхетамца а церал тӀаьхьа богӀуш берш хуьлийла, ثم الذين يلونهم, тӀаккха цул тӀаьхьа церал тӀаьхьа богӀурш хуьлийла, ثم الذين يلونهم, тӀаккха цул тӀаьхьа церал тӀаьхьа богӀурш хуьлийла, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه مسلم, имам Муслим дийцина ду и хьадис. Цуьнан маьӀна деш шейх Ӏабдул-Фаттахь бухахь аьлла-кх цо цуьнан: أي ليقرب مني في الصلاة العقلاء أهل الحلم والفضل. Ламазехь суна уггар герга берш, хьекъалаллай, дозаллай да берш хуьлийла уьш, кхетам да берш хуьлийла уьш, кхетам дай берш хуьлийла уьш. وفي هذا الحديث تقديم الأفضل فالأفضل إلى الإمام. ХӀокху хьадисо гойтуш ду тӀаккха, дозаллехь уггар сов верг, тӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш верг, тӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш верг, уьш иштта имамана герга хила безаш хилар. И хилар и суннат долу хӀума, дика долу хӀума, дозаллехь уггар сов верг имамана уггар герга хуьлуш, хьалхарчу могӀехь хуьлуш хилар. لأنه أولى بالإكرام, хӀунда аьлча лерам барехь иза хьалхе йолуш волу дела. ولأنه ينبه الإمام إذا سها, хӀунда аьлча иза дозаллехь сов хилар боху, тӀаккха Ӏилманца сов хилар боху маьӀна ма ду цига, Ӏилманца сов хилар дозалла ду иза, Ӏилма хилар дозалла ду иза тӀаккха. И кхетам, хьекъалалла бохург, Ӏилманца ма хуьлу и кхетам, хьекъалалла, Ӏилма ца хилча кхетам, хьекъалалла кхочуш ца хуьлу. ТӀаккха и уьш хьалха хилар бахьанех кхин цхьа бахьана а ду, имам галваьлча, вицвелча цара иза нисвийр хилар цо, цара иза дагавоккхур хилар, иза вицвелча, иза галваьлча. ولا يختص هذا التقديم بالصلاة. Уьш хьалха бахар ламазца доьзна Ӏаш дац иза, къаьсттина ламаз хилла Ӏаш дац иза. بل السنة تقديم أهل الفضل في كل مجمع إلى الإمام أو كبير المجلس. Мелхо а суннат дерг, муьлхха адам вовшахкхетачу меттехь, имамана я оцу адам вовшахкхетта долчу мажлисехь коьрта лоруш волчунна герга хилар ду. Иштта. Ӏилманца а, кхетамца а, хьекъалца а хьалхе йолуш берш, уьш мелла а цунна герга хилар ду. Баьрччехь хилар бохург ду-кх вай иза хӀинца маьӀна дийцина. كمجالس العلم, хуьлийла иза масала вай далайча Ӏилман дарсаш оьцуш йолчу, Ӏилма Ӏамош йолчу мажлисашкахь, والقضاء, кхел еш йолчу мажлисашкахь, والذكر, Дела хьахош волчу мажлисашкахь, والتدريس, хьехар хьоьхуш йолчу, Ӏилма дӀахьоьхуш йолчу мажлисашкахь, والإفتاء, фатва луш наха, Ӏелим стагана тӀе а вогӀий, цуьнга хӀума хоттуш цо жоп луш долчу меттигашкахь, واستماع الحديث ونحوها, хьадисе ладугӀуш, хьадис Ӏилма Ӏамочу хенахь, хьадис дуьйцучу хенахь, хьадисе ладугӀуш йолчу меттигашкахь, иштта и санна йолчу меттигашкахь, ويكون الناس فيها على مراتبهم في العلم والدين والعقل والشرف والسن والكفاية في ذلك الباب. Цу меттигашкахь дерриге адамаш хьалха йолуш муха хила деза аьлча, хьалха ваьккхина, хьалхарчу баьрчехь хевшина Ӏаш муьлш хила беза аьлча, церан Ӏилман дарже хьаьжжина, церан динехь, динца уьш чӀогӀа хиларе хьаьжжина, хьекъалаллица уьш чӀогӀа хиларе хьаьжжина, сийлахь хиларца уьш чӀогӀа хиларе хьаьжжина, хенаца уьш баккхий хиларе хьаьжжина, тӀаккха оцу хьолехь шаьш цхьана балхехь хевшина Ӏаш делахь, цхьана меттехь, цхьа гӀуллакх дуьйцучехь хевшина Ӏаш делахь, цу гӀуллакхехь, цу балхехь хьалхе йолуш берш хьалха баха безаш хиларга хьаьжжина, иштта хӀора оцу хьолехь, меттехь иштта и дозалла совдерш хьалха баха безаш бу, хьалхе хила езаш ю церан. والأحاديث متعاضدة على هذا. И хьадисаш, и маьӀна, хӀинца вай дийцина долу и маьӀна чӀагӀдеш даьхкина ду. Дуккха а хьадисаш, тайп-тайпана долу дешнаш долуш, маьӀна хӀара хӀинца вай дуьйцуш дерг чӀагӀдеш долуш, иштта даьхкина ду хьадисаш. قاله ابن علان أو ابن علان аьлла шайх Ӏабдул-Фаттахьа. ХӀинца вай дийцина долу хӀара хӀума аьлларг имам Ибн Ӏиллан ву. Иза оцу Риядус-Салихьин шархь дина волу Ӏелим стаг ву иза. Имам Нававис яздина долу Риядус-Салихьина шархь дина цо. И маьӀна дечу хенахь цигахь аьлла цо иза. Имам Навави дешнаш ма дара вай, и цо далийна хьадисаш ма дара вай хӀинца цхьа доьшуш хиларш. КхидӀа шайх Ӏабдул-Фаттахь дуьйцуш долчу хӀокху имам Навави дешнашкахь я цо Риядус-Салихьин тӀера далош долчу хьадисашкахь кхидӀа ду догӀуш: وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين في قتلى أحد، يعني في القبر. Джабир дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудехь тӀом хиллачул тӀаьхьа, Ухьудехь дӀакхелхина болу шахӀидаш, уьш каш чу бохкучу хенахь, шайн сиха уьш лаьттах дӀа а боьхкина, сиха цигара юхадовла дезаш хилла хиларна, масех стаг цхьана каш чу вуьллуш хилла цо, ши стаг, кхо стаг, кхин а сов цхьана каш чу а вуьллуш, иштта каш доккхуш хилла цара, каш даккха а хӀума дан хала хилла хиларна, я сиха юхаберза безаш хиларна, хӀунда аьлча боккха тӀом хилла цигахь, чӀогӀа йоккха хало хилла, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь тӀера цӀий а долуш тӀехь, чӀогӀа хала тӀом хилла Ухьуд тӀом. Цундела оцу хьолехь болуш цара шайн и хӀоранне каш доккхуш Ӏе а лела аьтту ца хиларна, ницкъ ца кхачарна, шайн цхьа каш доккхий, цу чу масех стаг чу а вуьллуш, и хӀума деш хилла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ثم يقول, олуш хилла цо: أيهما أكثر أخذا للقرآن؟ Ши стаг цхьана каш чу вуьллучу хенахь, муьлхарг ву цаьршиннах Къуръан шеца алсам долуш, Къуръан дагахь алсам хууш верг муьлхарг ву олий хоттуш хилла цо. فإذا أشير إلى أحدهما قدمه في اللحد. ТӀаккха цаьршиннах цхьах верг и ву аьлла билгалвичи, Къуръан алсам хууш верг и ву аьлла билгалвичи, лахьти чу вуьллучу хенахь иза хьалха вуьллуш хилла цо. Шайх Ӏабдул-Фаттахь лахахь ма-аллара, къилбехьа йолу агӀо цунна хьалхе луш хилла цо, цул тӀаьхьа къилбехьа йолчу агӀонга и дуьххьара вуьллий, цул тӀехьа важа вуьллуш хилла цо. رواه البخاري, и хьадис имам Бухарис дийцина ду. Цо гойтург хӀун ду тӀаккха? Дозаллий да верг, Ӏилманца дозалла хилар, я Къуръан довзарца, Къуръан дагахь хаарца дозалла долуш верг хьалха воккхуш хилла хилар ду иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Ибн Ӏумара дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: أراني في المنام أتسوك بسواك. ГӀенах со вара суна гуш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь أراني аьлла, мудариӀаца цо и далийнехь лууш дерг шена гина хилларг ду цо дуьйцург. ГӀенах со вара суна гуш сивак хьокхуш, сивакаца бага цӀанъеш вара суна со гуш, гира суна со аьлла цо. فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر. ТӀаккха цхьа ши стаг тӀевеара суна, цхьаъ вукхул воккхах а волуш, хенаца цхьаъ вукхул воккха а волуш. فناولت السواك الأصغر. Ас тӀаккха сивак дӀакховдайра, я дӀакховдо лиира суна цаьршиннах жимачуьнга, жимах волчуьнга хенаца. فقيل لي, тӀаккха соьга элира: كبر, воккханиг хьалха ваккха аьлла. فدفعته إلى الأكبر منهما. ТӀаккха цаьршиннах воккхах волчуьнга дӀаелира ас и сивак. رواه مسلم, имам Муслим дийцина ду иза. ХӀара хьадис, хӀара маьӀна долуш дерг, Жабраил аьлла хиллера аьлла дийцина а ду и хӀума цуьнга. Воккхах верг хьалха ваккха аьлла, и Жабраил малайко аьлла хиллера аьлла, Ӏалайхиссалам. Цо а гойтуш ду воккхах верг оцу хӀуманна тӀехь хьалха ваьккхина хилар, хьалха ваккха везаш хилла хилар. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال, Абу Муса аль-АшӀари, Дела реза хуьлда цунна, воккха асхьаб хилла ву иза. Цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إن من إجلال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа сий дар а цуьнан, иза сийлахь вар а цуьнан, лерам бар а цуьнан, цуьнца дика гӀиллакх хилар. АллахӀаца сийлахь дика гӀиллакх лелорах ду, إكرام ذي الشيبة المسلم, къежвелла волу бусулба стаг сий дар, цуьнан лерам бар. АллахӀаца сийлахь хилара а, и сийлахь вара а, АллахӀ сийлахь вара а, варах а, АллахӀаца гӀиллакх лелорах, цуьнца йолчу юкъаметтигехь а цуьнан лерам барах а, цуьнан сий дарах а, АллахӀ сийлахь варах ду бусулба стаг, къежвелла волу бусулба стага лерам бар. Къежвелла волчу бусулба стага лерам бар АллахӀ сийлахь варх ду, цуьнца гӀиллакх лелорах ду. وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه. Къуръан хууш, Къуръан дагахь хууш волчу стага лерам бар а ду иза. Воккхачу стага, къежвелла волчу стага лерам бар етерра, цуьнца гӀиллакх латтор етерра, Къуръан дагахь хууш, Къуръан девзаш волчуьнца гӀиллакх лелор ду иза, делахь ши хӀума хила дезаш дац цуьнца. И Къуръан дагахь хууш волчуьнца, шеца лерам бар хьакъ долуш волчуьнца ши хӀума хила дезаш дац, шеца Ӏамал ярехь я шен кхетаме доцучу хӀуманаш тӀехь тӀегӀертарехь дукха чӀогӀа совваьлла хила везаш вац иза, я и Къуръан дӀатесна Ӏаддитина Ӏамал ца еш цуьнца. Цу тӀехь долчуьнца Ӏамал ца еш, и деша ца доьшуш, я иза карла ца доккхуш, иштта хила везаш вац иза. غير الغالي فيه والجافي عنه аьлча, шина маьӀна дина цо, шейх Ӏабдул-Фаттахь лаха: الغالي فيه المتجاوز الحد في التشدد والعمل به. ЧӀогӀа, дукха чӀогӀа совваьлла, дукха чӀогӀа тӀехвуьйлуш, дозанал тӀехвуьйлуш, цу тӀехь долу хӀума лелорехь, юккъерчу барамехь Дала а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долчу кепара ца лелош, дозанал тӀехвуьйлуш верг ву иза. Оцу кепара и велахь а, цуьнан лерам бан догӀуш дац оцу Къуръан дагахь хууш волчуьнца. ШолгӀаниг: التارك له البعيد عن تلاوته والعمل بما فيه. Къуръан деша а ца доьшуш, я иза карла а ца доккхуш, я цу тӀехь долчуьнца янне Ӏамал ца еш верг ву иза. Къуръан дагахь хууш волуш, цхьаъ а дукха чӀогӀа чӀагӀвелла ву, хьашт долчуьнца а, доцучуьнца а Ӏамал ян гӀерташ. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-ярра а ца еш, цул чӀогӀа чӀагӀвала гӀерташ верг ву иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-ярра ца еш и Ӏамал, цуьнан ма-хиллара ца хилийтуш и гӀиллакх, кхин а чӀогӀа чӀагӀвелла верг ву иза. Къуръан тӀехь долчуьнца кхин а чӀогӀа чӀагӀвала гӀерташ верг. ШолгӀаниг: Къуръан тӀехь долчуьнца Ӏамал ца еш янне а, я иза деша а ца доьшуш, я иза карла а ца доккхуш верг ву. И санна волчу шинца и Къуръан дагахь хууш велахь, и ши хӀума цуьнца делахь, я оцу шиннах цхьа хӀума цуьнца делахь, тӀаккха цуьнан лерам бар хьакъ дац цуьнан, лерам бар догӀуш дац цуьнан тӀаккха. ХӀунда аьлча цуьнан лерам хӀунда беш бу? Къуръан цунна хуу дела беш бу цуьнан лерам. Къуръан цуьнца долу дела беш бу цуьнан лерам. А оцу Къуръан, и шена хууш долчу Къуръанаца цо лардан дезаш долу хӀума цо лардеш ца хилча, цуьнца лерам бан хьакъ дац тӀаккха, догӀуш дац цуьнан. وإكرام ذي السلطان المقسط аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоалгӀачу декъехь тӀаккха. АллахӀаца гӀиллакх хиларх, дика гӀиллакх хиларх ду, АллахӀ сийлахь варх ду нийсо еш волчу паччахь лерам бар а, нийсонан тӀехь волчу паччахь лерам бар а. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: АллахӀ вазварх, лекха волу АллахӀ вазварх, цуьнца дика гӀиллакх хиларх, цуьнан лерам барх ду къежвелла волчу бусулба стеган лерам бар а, Къуръан хууш волчу стеган лерам бар а, нагахь санна иза дукха чӀогӀа чӀагӀвелла а вацахь, дозанал тӀехвуьйлуш, оцу Къуръан тӀехь долчуьнца Ӏамал ца еш Ӏадуьтуш вацахь, тӀаьххьара нийсо еш волчу паччахьа лерам бар а, цуьнан сий дар а. Эцу кхаа стагаца лерам бар, церан сий дар, АллахӀ сийлахь вар а, иза вазвар а, цуьнца йолу юкъаметтиг дика латтор а, цуьнца долу гӀиллакх лелор а, латтор а ду. رواه أبو داود وهو حديث حسن. И хьадис Абу Дауд дийцина ду, иза дика хьадис ду. Дика хьадис бохург нийса хьадисах цхьаъ ду иза бохург ду. وعن ميمون بن أبي شبيب رحمه الله تعالى. Абу Шабиб кӀант Маймун цӀе йолуш волчу табиӀи хилла аьлла иза цхьаболчу Ӏеламнаха, цхьаболчара иза асхьабашкара хезна дац цунна аьлла, иштта Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу иза, цунна асхьабаш гина те я ца гина те аьлла. Муха делахь иза имам Нававис Ӏайшатера схьа цо дийцина аьлла дийцина дийцар ду хӀара: أن عائشة رضي الله عنها مر بها سائل. Ӏайшатана, Дела реза хила цунна, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хилла ю иза, вайн нана лоруш ю иза. Цунна тӀехваьллера, тӀехволуш цхьана стага цхьа хӀума ехнера боху. Цхьа хӀума йоьхуш волу цхьа стаг вара цунна тӀехволуш. فأعطته كسرة. ТӀаккха цо цунна цхьа кагделла баьпка юхка елира цо цунна. Кисра бохург кагъелла йолу цхьа баьпка юхка ю иза. Цо шега цхьа хӀума ехчи, оцу тӀех волуш волчу стага цхьа хӀума ехчи, цхьа баьпка юхкелира цо цунна. ومر بها رجل عليه ثياب وهيئة. ТӀаккха цхьа кхин стаг вара цунна тӀех волуш, уллохха цунна тӀедуьйхина долу духар, куц-кеппа цхьа чӀогӀа а долуш, хаза а долуш, доккха а долуш, куц-кеп долуш, иштта духар долуш цхьа кхин стаг вара цунна тӀех волуш. فأقعدته, тӀаккха цо иза схьа а валийна, Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, охьахаийра, فأكل, яа хӀума йиира цо тӀаккха цигахь. فقيل لها في ذلك, тӀаккха Ӏайшате аьлла хиллера иза, хаьттина хиллера цунах лаьцна. Дуьххьарлерчунна баьпка юхкелла дӀа ма вахийтира ахь и дуьххьарлерниг, и шолгӀаниг охьа а хаийна, яа хӀума ма яийтира ахь цуьнга аьлла. فقالت, тӀаккха Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, жоп луш элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: أنزلوا الناس منازلهم. Адамий церна Дала а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долчу хьакъашка хьажжий, церан бакъонашка хьажжий юкъаметтиг лелае цаьрца аьлла. Цаьрца лелош йолу юкъаметтиг, адамашца лелош йолу юкъаметтиг Дала а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна елла йолчу меттиге хьажжий, царна делла долчу дарже хьажжий хилийта цаьрца лелош йолу юкъаметтиг аьлла. ХӀоранна а шен кхочушдан дезаш долу хьакъ кхочушде церан. Ӏилма долуш стаг велахь, цуьнгахь долчу Ӏилмане хьажжий лерам хилийта цуьнца. Цуьнгахь долчу Ӏилмане хьажжий хилийта цуьнца лелош йолу юкъаметтиг. Куьйгалхо велахь, цуьнгахь долчу куьйгалле хьаьжжина, цо лелош беш болчу балхе хьаьжжий хилийта цуьнца лелош йолу юкъаметтиг. КхидӀа долу цхьа дозалла долуш велахь и стаг, цуьнгахь долчу оцу дозалле хьаьжжий хилийта иза. Вон стаг велахь, къинош тӀаьхьаваьлла лелаш стаг велахь, цхьа а шеца дозалла долуш стаг вацахь, нахана хьашт доцуш стаг велахь, нахана зенаш деш лелош волу стаг велахь, Ӏелим стагай а, куьйгалхочунай а, дикачу стагай а, эвлаяий, кхин санна болчу нехан санна лерам ма бе оцу вукхунна. ХӀокхунна шен богӀуш болччул лерам бе, цуьнгахь бусулбалла долччул, Дала цунна делла долчу хьакъал и санна оццул. Вукхунца Дала цунна делла долччул дикачуьнца лерам бе, оццул цунна богӀуш болччул лерам бе. Иштта аьллера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла Ӏайшас, иштта и хьадис дийцина царна. رواه أبو داود والحاكم في معرفة علوم الحديث، وقال هو حديث صحيح. И хьадис Абу Дауда дийцина ду, имам Хьакима «Маърифату Ӏулумил хьадис» олуш, хьадис Ӏилманаш довзар аьлла цӀе тоьхна ша яздина долчу жайни тӀехь дийцина ду. Имам Хьаким аьлла, и цу тӀехь дийцинчул тӀаьхьа иза нийса хьадис ду аьлла. وعن أبي سعيد سمرة بن جندب رضي الله عنه. Абу СаӀид кунья йолуш, Жундуб кӀант Самура цӀе йолуш хилла волчу асхьаб аьлла, Дела реза хуьлда цунна. لقد كنت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما. Со Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна волчу хенахь жима кӀант вара со, жима вара со аьлла цо, жима кӀант вара со аьлла. فكنت أحفظ عنه. Цуьнгара тӀаккха хьадисаш Ӏамадора ас, цо олуш долу хӀума дагахь Ӏамадора ас. فما يمنعني من القول إلا أن هاهنا رجالا هم أسن مني. И айса Ӏамийна долу хьадисаш цул тӀаьхьа и дӀадийцарх со вуха ца тохара цхьанне хӀумано а, и со волчу меттехь сол баккхий болу кхин болу нах хиларо бен. Сол баккхий берш соьца цхьаьна хиларо бен ма, и хьадисаш ца дуьйцуш ца витара со кхечу цхьанне хӀумано а. И бохург хӀун ду, шел баккхийнаш цигахь хилла хиларна, цаьрга хьалхе яккхуьйтуш хилла цо, цаьрга хьалхе дийцуьйтуш хилла цо, уьш хьалха бохуш хилла цо хьадис дийцарехь, ша жима хилла хиларна, шел баккхий болу Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, и санна баккхий болу, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хене гӀоьртуш хилла болу, иштта дозаллехь баккхий болу и асхьабаш, и санна берш, кхин берш, шел хенал баккхий берш цигахь хилла хиларна, ша хенаца Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна волчу хенахь жима хилла хиларна, цундела Ӏаддуьтуш хилла цо иза, цаьрга дийцуьйтуш, уьш хьалха бохуш, хьадис дийцарехь, хьадис дийцарехь тӀехь. رواه البخاري ومسلم. Имам Бухарис а, Муслима а дийцина ду и хьадис. Шейх Ӏабдул-Фаттахь бах тӀаккха: انتهى ما أورده الإمام النووي باختصار. Кхузахь чекхдели имам Нававис а оцу Риядус-Салихьин тӀехь дийцина дерг доцца дацдина дийцина ду ша иза, бах цо. Дах ца деш, доцца дацдина дийцина ду ша. فالسنة البدء بالأكبر أو الأفضل أو الأعلم. Цундела хӀинца вай дийцинчуьнга вай хьовсича, суннат дерг хӀун ду иза, воккхачуьнца дӀадолор ду и долош долу хьошалгӀа делахь, и лерам бар делахь, хӀун делахь, я дозаллехь сов волчуьнца, я Ӏилманца сов волчуьнца дӀадолор ду иза. أي عند وجود شخص يتميز عن سائر الحاضرين بمزية كبر السن مثلا، أو زيادة العلم، أو نباهة الذكر، أو شرف النسب النبوي، أو شرف الإمامة والقيادة، أو شرف الجهاد في سبيل الله تعالى، أو شرف الكرم والجود في أبواب الخير وأشباه هذا. Воккха волчуьнца, я дозаллехь сов волчуьнца, я Ӏилман сов волчуьнца дӀадолор ду и суннат. И маца ду аьлчи, оцу болуш болчу нахана юкъахь, цхьаьнакхетта болуш болчу нахана юкъахьа, царна юкъахь кхечу хӀуманца къаьсташ, оцу дозаллашца къаьсташ царна юкъахь цхьаъ велахь, цуьнца дӀадолор ду иза. Масал далийча, воккхаллица, хан воккхалларца къаьсташ цхьаъ велахь, я Ӏилманца сов хиларца къаьсташ цхьаъ велахь, я нахана юкъахь гӀаравалар вевзаш волуш, цхьана дикачу гӀуллакхана тӀехь вевзаш волуш цхьаъ велахь, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьенах ву аьлла билггал хууш иштта верг цхьаъ велахь, я хьалхаваьлла куьйгалхо хиларца, паччахьалла лелош хиларца иштта верг цхьаъ велахь царна юкъахь, я АллахӀ некъахь, лекха волчу АллахӀ некъахь гӀазот деш хилла хиларца вевзаш верг цхьаъ велахь, и сийлалла, и дозалла шеца долуш верг велахь, я дикачу хӀуманашна, массо а дикачу гӀуллакхехьа шегахь долу рицкъ дӀахьажош, комаьршаллица гӀараваьлла волуш, комаьршалла долуш, и сийлалла шеца йолуш волу стаг велахь, я иштта и санна долу сийлахь лоруш долу, шариӀато дика лоруш долу, шариӀато сийлахь лоруш долчу хӀуманца вевзаш царна юкъахь къаьсташ цхьаъ велахьа, и санна волчуьнца дӀадолор, хӀума хьошалла а долочу хенахь цуьнца дӀадолор, и ду суннат дерг. فالسنة في الضيافة والتكريم البدء به. Цундела хьошалла лелорехьа, сий дарехьа, лерам барехьа, и санна цхьа шеца дозалла долуш волчуьнца дӀадолор ду суннат дерг. ثم بمن على يمينه أيا كان. ТӀаккха цул тӀаьхьа цунна аьтту волчуьнца дӀадоло дезаш ду иза, цунна аьтту волчуьнга дӀадахийта дезаш ду иза, и мух велахь а, и милла велахь а цунна аьтту агӀорхьа верг. جمعا بين النصوص الداعية إلى البدء باليمين والنصوص القائلة: كبر كبر، وليس منا من لم يوقر كبيرنا، وابدؤوا بالأكابر، وغيرها من الأحاديث التي تقدمت. ХӀунда доло дезаш ду иза, лерам бечу хенахьа, хьошалла лелочу хенахьа, оцу дозаллица, воккха хиларца, кхидолчу хӀуманца къаьсташ волчунна тӀера дӀа а долийна, тӀаккха цул тӀаьхьа аьтту агӀор дӀадахийтар хӀунда хила дезаш ду аьлчи, аьтту агӀор пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума дӀадолийнера аьлла даьхкина долчу хьадисашна я, воккханиг хьалхаваккхар, хӀинццалц цхьа вай дийцина долу дуккха а тайп-тайпана меттигашкахь воккханиг хьалхаваккхар дуьйцуш долчу хьадисашна я, юкъахьа цхьа маьӀна далош, уьш цхьаьна тухуш, хӀоккхахь аьтту агӀор бах, вукхунахь воккханиг бах. ТӀаккха юккъера маьӀна цара далош, уьш цхьаьна тухуш, оцу кепара хила дезаш ду вай иза, оцу кепара дан дезаш ду вай. Дуьххьара хӀума дӀадолочу хенахь, шеца цхьа дозалла долуш волчуьнца доло деза, хан воккха верг хуьлийла иза, Ӏилма алсам долуш хуьлийла иза, я гӀазотаца верг хуьлийла иза, комаьрша верг хуьлийла иза, башхалла яц. Цул тӀаьхьа деш долу хӀума цунна аьтту агӀор волчуьнца дӀадахийта деза. وزعم بعض الناس غلطا وضعف فهم للنصوص وتنزيلها منازلها. Цхьаболчу нахана хетаделла, тарделла бах, гӀалат боларца а, оцу хьадисашка, оцу хьадисех кхетам гӀийла хиларца а шайн, тӀаккха иша дахка дезачу метте дахка шайна ца хаарна а, церан даккха дезаш долу маьӀна даккха нийса ца хаарна а, цхьаболчу нахана тарделла, أن السنة البدء بمن كان في أول اليمين للمضيف أيا كان. Хьошалла лелош волчун аьтту агӀорхьа волчуьнца дӀадолор ду аьлла моьттина царна суннат дерг, и мух велахь, и милла велахь а, хьошалла лелош волчуьнца дуьххьара чуваьлча, масала, цо шена аьтту агӀор волчун тӀера дӀадолор ду аьлла моьттина цунна. Масал далийча, вай тахана вай баьрчче лерам беш хьалхаваккхар ду элира-кх вай иза, дозаллехь, дозалла долуш верг, кхин верг иза хьалха хаийтар ду, иза цига хьалхаваккхар ду аьлчи, иза дӀо хьалха Ӏаш хилчи, хьо чуваьлча неӀарехь воцуш, неӀсонехь воцуш, неӀаристехь воцуш, хьалха ма хуьлу иза. ТӀаккха хьошалла дан а, лерам бан а, цхьа хӀума яла а, хьо охьайилла а, хьо дӀаволалуш хилчи, масала, яа хӀума охьайиллар хуьлийла вай иза, вай масал далийча. ДӀаволавалар, вай хӀинца дийцинарг хӀун дара, суннат дерг ду аьлла, вай хӀинца дийцинарг хӀун дара, иза дозаллий да волчуьнца, воккханиг волчуьнца, и санна болчарна тӀера дӀадолор ду иза, дуьххьара царна хьалха охьайилла вай яа хӀума. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьтту агӀор дӀайохуьйту вай, элира вай иза. ХӀунда ду иза иштта? Аьтту агӀор хӀума долоррай, воккханиг хьалхаваккхаррай бохуш долчу, дийцина долчу хьадисийн юкъара маьӀна деш, уьш цхьаьна тухуш деш ду вай иза. Цхьаболчу нахана тӀаккха гӀалат кхетта уьш, оцу хьадисех кхетар шайн гӀийла хиларна, я кхета ма веза церах кхета ца хаарна, цара цхьаболчу нахана тарло я моттало, яа хӀума вай охьайилла йолуш хилча, чу ма ваьллинехь аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчун тӀера дӀайоло еза аьлла. Масала, я лерам бар, я хьошалла дар, я кхидар, дуьххьара дуьйна дӀа аьтту агӀор волчун тӀера дӀайоло еза аьлла хетало иза, и милла велахь иза, и адам мух делахь иза. استنادا إلى أحاديث البدء باليمين. Стен тӀе тевжа уьш тӀаккха, иштта шаьш и хӀума дарехь, иштта кхетам хиларехьа, аьтту агӀор хӀума долор дуьйцуш долчу хьадисашна тӀе тевза уьш. وهذا يشرع حينما يكون الحاضرون متساوين متقاربين في الخصال أو الفضائل والسن. А иза, и аьтту агӀор иштта вай хӀинца ма-баххара и долор маца хила догӀуш ду, маца нийса хуьлу иза аьлчи, оцу меттехь болуш болу нах берриге а Ӏилмангахьа, я дозаллашкахьа, я дикачу хӀуманашкахьа, я хенаца а цхьатерра белахь, тӀаккха дан догӀуш ду иза, тӀаккха лело догӀуш ду иза. Хенаца, баккхий хиларца, хенаца а цхьатерра белахь, я дозаллашца а цхьатерра белахь, я и вай дийцина долу дика хӀуманашца цхьатерра белахь уьш массо а, тӀаккха аьтту агӀор чу ма ваьллинехь дӀадоло догӀуш ду иза, иштта хилча нийса хила догӀу иза тӀаккха. فيبدأ بأول من في يمين المضيف. И хьошалла деш волчо шена аьтту агӀор дуьххьара волчунна тӀера дӀадолдо иза оцу хьолехь. أما إذا تساووا فيها وتميز أحدهم ولو بكبر السن مثلا, делахь уьш, нагахь санна уьш цхьатерра бу уьш, оцу дозаллехь цхьатерра бу уьш, масала. Делахь царна юкъера цхьаъ воккха хиларца къаьсташ ву, хенан воккха ву церах цхьаъ. فيبدأ به, цуьнан тӀера дӀадоло деза иза тӀаккха, хенаца и воккха велахь. И дозаллаш долуш бу уьш, масала, мутаӀеламаш бу уьш, цхьатерра а бу уьш, масала, цхьатерра, Ӏилманца цхьатерра бу уьш. ТӀаккха царна юкъера воккха верг мила хург ву а хьаьжна, оцу воккхачунна тӀера дӀадоло деза. Куьйгалхой бу уьш, тӀаккха и куьйгалхо хиларехь цхьатерра бу уьш, цхьаъ вукхул лакхара болуш бац уьш, цигахь воккханиг мила хург ву а хьаьжна, церах цунна тӀера дӀадоло деза. لأنه وصف فيه فضيلة فيرجح بها على سواه. ХӀунда аьлча и воккха хилар, хен воккха хилар бохуш дерг, иза кхечул а дозалла долуш долу куц ду иза. Оцу стагехь кхечул и алсам воккхуш долу, кхечул и веза хилийтуш долу куц ду иза. Цундела и куц кхечул а совдаккха деза иза, кхечунна тӀехь толо дезаш хуьлу иза. فيبدأ به قبل غيره. И иштта хьал хиларна, и иштта хиларна, цундела кхечул хьалха дӀадоло деза цуьнан лерам бар а, цуьнан сий дар а, цуьнан хьошалла дар а. قال الإمام ابن رشد رحمه الله تعالى. Имам Ибн Рушд бохуш, малики мазхӀабера хилла а волуш, воккха Ӏелам стаг хилла, цо аьлла, Дала къинхетам бойла цунах. في كتابه الحافل الجليل البيان والتحصيل. Шен чохь долу Ӏилма доккха а долуш, сийлахь долчу шен жайни тӀехь, البيان والتحصيل цӀе йолуш долу жайни тӀехь аьлла цо: إذا استوت أحوال المجتمعين أو تقاربت. Цхьана меттехь цхьаьнакхетта Ӏаш болчу нехан хьелаш цхьатера хилахь, я герга хилахь вовшийн. كانت البداية باليمين مما يستحب في مكارم الأخلاق. Аьтту агӀор волчунна тӀера хӀума дӀадолор хазачу гӀиллакхехь дика лоруш долчу хӀуманех хир ду иза тӀаккха. Нагахь санна цхьана меттехь цхьаьнакхетта болу нах шайн хьелашкахь, шайгахь долчу куцошкахь, сифаташкахь уьш цхьатера белахь, я уьш герга делахь вовшийн, цаьргахь долу хьал цхьатера хиларна герга делахь, тӀаккха оцу хьолехь уггар хьалха аьтту агӀор волчунна тӀера хӀума дӀадолор, церан лерам бар а, царна хьошалла дар и дӀадолор, иза хазачу гӀиллакхехь дика лоруш долу хӀума ду иза, аьтту агӀор долчунна тӀе долор, дӀадолор. لما في ذلك من ترك إظهار ترفيع بعضهم على بعض بالتبدئة به، أي البدء به. ХӀунда ду иза иштта аьлча, церах цхьаберш вукхерал айбеш долу хӀума дуй, цхьаьнца ахь и дӀадолийча вукхул хьалха, тӀаккха иза вукхарна тӀехь айвеш ма хуьлу ахь, вазвеш хуьлу ахь иза. И ца хилийта, царна и дага ца даийта, царна вон хӀума дага ца даийта, и хӀума ца хилийта, уьш цхьатера хилча, берриге а шайгахь долчу хьелашкахь, шайгахь долчу дикачу хӀуманаш тӀехь уьш цхьатера хилча я герга хилча, тӀаккха юккъера цхьаъ хаьржича, иза вукхарна тӀехь вазвар ма хуьлу иза, вазван хьакъ доцуш. Иза и хӀума а ца хилийтуш, аьтту агӀор волчунна тӀера дӀадолор ду иза. Иза ду гӀиллакхехь, хазачу гӀиллакхехь дика лоруш дерг боху. وأما إذا كان فيهم العالم وذو الفضل والسن. Амма нагахь санна царна юкъахь Ӏелам стаг велахь, я цхьа дозаллий да верг велахь, я хан воккхах верг велахь, فالسنة في ذلك أن يبدأ به حيثما كان من المجلس. Суннат дерг тӀаккха и мажлисехь мичча меттехь хиъна Ӏаш велахь, цунна тӀера дӀадолор ду боху и хӀума, долуш долу хӀума. Яам вахьйиллар хуьлийла иза, хи далар хуьлийла иза, лерам бар, хьошалла дар, муьлхха хӀума делахь. ثم يناول هو من كان على يمينه. ТӀаккха цо шена аьтту агӀор волчуьнга дӀалур ду иза боху. Масала, хи эцна хьо чу веача, я цхьа кхин йолу хӀума эцна цхьа жайна хьажийта, масала, юкъа ахь чу деачи, воккхах волчунна тӀера дӀадолор ду иза, и миччахь хиъна Ӏаш велахь, я Ӏелам стагана тӀера дӀадолор ду иза, и миччахь велахь, я цхьа кхечу дозаллий да волчунна тӀера дӀадолор ду иза. Цо тӀаккха шена аьрру агӀор волчуьнга а ца луш, и хан воккха велахь, и мух велахь, аьтту агӀор волчуьнга дӀалур ду цо тӀаккха иза. كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ أتي بلبن قد شيب أي مزج بماء. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана дийцарехь дина ма-хиллара, хица эйина йолу шура еана хилла цунна малайта. وعن يمينه أعرابي, цунна аьтту агӀор Ӏаш тӀаккха цхьа акха Ӏаьрбо хилла, аренца лелаш волу, арахь шайн эмкалла, уьстагӀий дажош волу цхьа Ӏаьрбо хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту агӀор хиъна Ӏаш. وعن يساره أبو بكر, Аьрру агӀор хиъна Ӏаш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр хилла. Абу Бакр мила ву? ХӀокху умматехь пайхамар дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар веза стаг ву-кх иза. Дозаллехь уггар веза стаг ву-кх иза, шел веза цхьа а ван а воцуш. Аьрру агӀор пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна Ӏаш Абу Бакр хилла, аьтту агӀор хиъна Ӏаш и цхьана арара хьавеана волу, аренца гӀамар арахь вехаш волу акха Ӏаьрбо хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فشربه, мелла и хи тӀе, и шура, шена еана хилла йолу и шура, ثم أعطاه الأعرابي, тӀаккха оцу акха Ӏаьрбочуьнга дӀаелла цо и шура. وقال: الأيمن فالأيمن, аьттучун тӀера, тӀаккха аьттучун тӀера дӀадоло деза аьлла, иштта дешнаш олуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту агӀор волчу оцу Ӏаьрбочуьнга дӀаелла цо, Абу Бакр Ӏадда а витина, шеца цхьаьна хӀижрат деш хьавогӀуш хилла волу, Дала Къуръан тӀехь хестийна волу, массо а Ӏелимнех барт хилла, бусалба Ӏелимнех, ахьлу сунна вал джамаӀа болчеран барт хилла волу, хӀокху умматехь уггар веза стаг лоруш волу Абу Бакр, шел везниг вай пайхамар воцург кхин ван а воцуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху умматехь. Цуьнга а ца луш иза, аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчу Ӏаьрбочуьнга дӀаделла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаелла и шура, цуьнга малийтина цо. ولا يعطي الذي على يساره وإن كان أحق بالتبدئة من الذي على يمينه. Шен аьрру агӀор волчуьнга лур яц цо и бах, и дӀалуш йолу хӀума. Иза аьтту агӀор волчул а дозаллехь сов велахь, иза хьалхаваккха везаш велахь а, аьрру агӀор волчуьнга лур яц цо иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца яларе терра. لعلمه وخيره وسنه. И цуьнан дозалла, и аьрру агӀор Ӏаш волчун дозалла, оцу аьтту агӀор Ӏаш волчунна, Ӏаш волчул сов Ӏилма долуш хуьлийла иза, я дика волуш хуьлийла иза, дикаллехь сов ваьлла хуьлийла иза, я хенаца хуьлийла иза, башха хуьлу яц иза. И аьрру агӀор Ӏаш верг оцу хӀуманашца аьтту агӀор Ӏаш волчул веза велахь а, аьрру агӀор Ӏаш волчуьнга а ца луш, аьтту агӀор дӀадахийтур ду и хӀума бах. كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу вай дийцина долчу хьадисехь ма-дарра, я хӀинца цо дуьйцуш долчу кхечу хьадисехь деана ма-дарра: إذ أتي بشراب فشرب منه. Цкъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе цхьа молуш йолу хӀума еана хилла цунна, я хӀун елахь, хи делахь, шура елахь, хӀун елахь. وعن يمينه غلام, цунна аьтту агӀор хиъна Ӏаш цхьа жима кӀант хилла. وعن يساره الأشياخ, аьрру агӀор хевшина Ӏаш баккхий нах хилла. فقال للغلام, тӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жимачу кӀанте: أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ Пурба лой ахь суна хӀокхарна дала хӀара? Яъни цара мел йолу хӀума хӀокхарна яла пурба лой ахь суна, аьлла цо шена аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчу жимачу кӀанте. И баккхийнаш хьалха баха лиъна пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь хӀокху аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчун хьакъ хиларна цигахь, бакъо цуьнан хиларна цигахь, пурба даьккхина цо цуьнгара, дехна цо цуьнгара. Бакъо лой ахь, пурба лой ахь суна хӀара баккхийнаш хьалха баха, хӀокхаьрга дӀаяла пурба лой ахь аьлла. فقال, оцу кӀанта аьлла тӀаккха: لا والله يا رسول الله, ца ло хьуна ша, Делаца дуй бу ша, хӀай Делан элча, аьлла. لا أوثر بنصيبي منك أحدا, хьоьгара сайна кхача дезаш долчу дакъал хьалха ас цхьа а воккхур вац хьуна, аьлла цо. Хьекъал долуш хилла и кӀант. Хьоьгара сайна кхача де, хьан керара соьга хьакхача дезаш долу хӀума, цул хьалха ас цхьа а воккхур вац хьуна. Иза цо кхечу агӀор дӀадахийтича, тӀаккха Делан элчано лур ма дац иза цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо аьтту агӀор дӀадахийтича, Делан элчан керара хьакхочур дац иза цуьнга. А оццул чӀогӀа Делан элча шайна везаш хиларна, цуьнан керара шайга и хӀума кхачар, цунах Ӏоттабалар, цуьнга хьовсар, цуьнца цхьаьна ваха ховшар чӀогӀа шайна везаш хиларна, цундела хьан керара кхочур долу хӀума кхечуьнгара кхачийта ца лаьа шена шен кера, хьан керара кхочур долу хӀума кхечуьнга дала ца лаьа шена аьлла, оцу кӀанта и аьлча, فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده، أي وضعه في يد الغلام بقوة وعزم، إشارة وإيذانا منه إلى أنه حقه. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен керахь хилла болу и кад белахь, я и чохь и молуш йолу хӀума, чохь хилла йолу и хӀума, и пхьегӀа схьа а эцна, чӀогӀа иштта дӀа а кховдош, кера дӀаелла цо цуьнан, оцу кӀентан кера иза. ЧӀогӀа дӀаелла цо цуьнан иза кера, оцу кӀентан кера, хӀара хьан бакъо ю хьуна, хӀара хьан хьакъ ду хьуна аьлла цунна хаийтуш, цунна довзуьйтуш, чӀогӀа дӀаелла цо цуьнга, и тӀе таӀош, кера таӀош дӀаелла цо цуьнга иза, цо и пурба ца делча. انتهى бах шайх Ӏабдул-Фаттахь кхузахь, оцу имам Ибн Рушд аьлла долу дешнаш дара хӀорш хӀинца вай дийцинарш, кхузахь оцу имам Ибн Рушд аьлла долу дешнаш чекхдевлла. КхидӀа дуьйцу шайх Ӏабдул-Фаттахьа: فالبدء باليمين مطلقا مشروع إذا لم يكن هناك وصف يقتضي التقديم لصاحبه على من سواه، كما ذكرت قريبا. Аьтту агӀор дӀадолор хӀума, иза мегаш ду иза, даим мегаш долу хӀума ду иза, нагахь санна цхьа кхин куц дацахь, цхьа кхин васф, сифат дацахь оцу чохь болчаьрца, И сифат дерг, и куц дерг хьалха ваккха бакъо луш долу, хьалха ваккхуьйтуш долу цхьа кхин хӀума дацахь оцу чохь болчаьрца, тӀаккха аьтту агӀор дӀадолор, и ду суннат дерг, и ду и дика дерг бах цо. Аьтту агӀор стаг Ӏаш хилар, цхьа куц ду-кх иза оцу стагехь, цхьа хьал ду-кх иза оцу стагехь долу. Нагахь санна цу нахана юккъехь аьтту агӀор дерг хьалха а ца даккхуьйтуш, кхидӀа долу хӀума, я и шеца, шегахь и куц хиларна ша хьалха ваккхуьйтуш долу цхьа куц цуьнгахь делахь, тӀаккха и хьалха ваккхар ду. Нагахь санна и ханна воккха хилар, Ӏилманца сов хилар, дозаллехь кхин хилар, иштта аьлла, иза веза стаг хилар аьлла, иштта куц доцуш, ша кхечарал хьалха ваккхуьйтуш долу иштта куц доцуш, массо а уьш цхьатера белахь, тӀаккха аьтту агӀор дӀадолор иза суннат дерг ду, иза мегаш дерг ду иза тӀаккха. Жимма хьалха ша ма-дийццара бах шайх Ӏабдул-Фаттахь, жимма хьалха ша ма-дийццара. وأما عند وجود وصف اعتبره الشارع الحنيف مزية وشرفا وفضيلة. Ткъа оцу нахана юкъахь болчарах цхьанна гергахь я кхечарна гергахь цхьа иза Дала я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза кхечарех къастош цхьа куц цуьнгахь делахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза кхечарех къастош долу дозалла ду иза, я сийлахь ю иза аьлла, иштта цуьнгахь цхьа куц делахь, Ӏилманца, воккхаллица, комаьрша хиларца, гӀазот хиларца, гӀазотехь дакъа лаьцна хиларца, я дикачу агӀор комаьрша хиларца, иштта аьлла долу и куц шегахь делахь, فالبدء بأفضل من اتصف به هو المطلوب بلا ريب. ТӀаккха оцу куцошкахь, оцу хьелашкахь уггар гӀоле верг вуй, цунна тӀера дӀадолор и долош долу хӀума, иза цхьа а шеко йоцуш гӀоле дерг ду иза, бах цо. ГӀоле дерг ду иза. وعلى حد القول المزعوم, ткъа вай хӀинца жимма хьалха дийцина долчу дашна тӀедоьгӀна вай аьлча, даим аьтту агӀор волчунна тӀера дӀадоло деза аьлла вай аьлчи, سيبدأ المضيف بمن كان في أول جهة يمينه. Хьошалла деш волчо дуьххьара ша чу ваьлча шен аьтту агӀор волчунна тӀера дӀадолор ду-кх цо иза тӀаккха. ТӀаккха хӀун хир ду цуьнах? ولو كان أصغر الأولاد والأطفال. И дуьххьара и чу ваьлча аьтту агӀор цунна хиъна Ӏаш верг, иза оцу берашна юкъахь уггар жиманиг хилчи а, тӀаккха цунна тӀера дӀадоло дезаш ма хуьлу иза тӀаккха. ДӀогахь баьрччехь хевшина Ӏаш, оццул доккха дозалла дерш болуш, дозаллаш долуш болу, баккхий нах болуш, Ӏелим нах болуш, кхиберш, паччахьаш, куьйгаллехь берш, уьш болуш, вай даим аьтту агӀор дӀадоло деза хӀума аьлчи, тӀаккха чу ма ваьллинехь хӀокху йистехь хиъна Ӏаш верг жима берех, уггар жима хан 2 шо кхаьчча, 3 шо кхаьчча, 5 шо кхаьчча делахь, бер делахь, ваха хаийна цига. ТӀаккха цунна тӀера дӀадоло дезаш хуьлу-кх цо иза. Цуьнга дала дезаш хуьлу цо иза дуьххьара. أو خادم صدر المجلس, я и мажлис лелош волу куьйгалхочунна, цунна гӀуллакх деш волу стаг ву-кх иза. Масал далийча, лайш болчу хенахь лай ву иза. И мажлис лелош волчун цунна гӀуллакхе хьожуш, масала. Я мехах цо лаьцна болх беш волу стаг ву иза, масала. أو سائقا مرافقا، وقد يكون غير مسلم لوجه القوم. Оцу нахана юкъахьа баьхкина болчу, оцу нахана юкъахьа уггар хьалхе йолуш волу стаг вуй, цуьнца цхьаьна веана машинахь иза дӀасалелош волу водитель хила а йиш ю иза. И аьтту агӀор хиъна Ӏаш верг. Иза бусулба ца хила а йиш ю цхьайолчу хенахь, цхьадолчу мехкашкахь. Керста нах, бусулба нах цхьаьна бехаш болчу мехкашкахь и водитель бусулба ца хила а йиш ю, я зимми хила а йиш ю иза, масала. أو رأس العشيرة, я оцу тайпан да ву иза, масала, оцу тайпан деца цхьаьна веана, и валош веана, цунна гӀуллакхана веана стаг хила а йиш ю и аьтту агӀор Ӏаш верг. أو تاج المجلس, я оцу мажлисехьа хьалхара волу, уггар воккхах волу, таж бохург иза, таж олу вай цунах, корона ю иза. Оцу мажлисехь уггар коьрта лоруш волу стаг, уггар дозалла долуш волчу стагаца цунна гӀуллакхана веана хилла стаг йиш ю иза. Хила йиш ю иза, волу стаг хила а йиш ю иза. العالم الجليل, и мажлисехь волу, и куьйгалхо волу иза, хьалхара волу стаг, и веза стаг, сийлахь волу Ӏелим стагаца цхьаьна веана верг, أو الأمير النبيل, я иштта сий долуш волчу цхьа куьйгалхочуьнца веана верг, أو الجد, я дедеца веана верг, أو الوالد, я деца веана верг, أو العم الفضيل, я шеца цхьа дозалла долуш волчу девешица веана волу вешин кӀант, я иштта и санна болу нах хила йиш ю-кх иза, и баьрччехь хевшина Ӏаш ша хӀинца вай бийцина берш болуш, девежарий, да, деда, тӀаккха куьйгаллехь берш, Ӏелим нах, сийлахь нах, уьш бу баьрччехь хевшина. Чу ма ваьллинехь аьтту агӀор берш, хӀокхаьрца баьхкина, хӀокхарна гӀонна баьхкина болу нах бу. Оцу меттехь цхьа хила, кхин баш чӀогӀа хьакъ долуш боцуш, я хилчи а ца хилчи а кхин баш башхалла йоцуш болу нах. فهل يسوغ في فقه الإسلام وأدبه؟ ТӀаккха хила догӀуш дуй те, нийса хуьлий те тӀаккха бусулба динан гӀиллакхе вай хьаьвсича, бусулба динах болчу кхетаме вай хьаьвсича, أن يترك هؤلاء العلية من القوم من البدء بضيافتهم وتكريمهم؟ Оццул лакхаллехь, даржехь лакха болуш болу хӀара нах Ӏадда а битина, да а, деваша а, деда а, куьйгаллехь верг а, паччахь верг а, Ӏелам стаг верг а, иштта сийлахь болу нах, и нах Ӏадда а битина, шайн сий дарца а, хьошалла шайна тӀера дӀадолорца, царна тӀера дӀа а ца долуш, уьш Ӏадда а битина, ويبدأ بالطفل أو الخادم أو السائق. Цхьана беран тӀера дӀадолор, я гӀуллакх деш мехах лаьцна лелош волчу гӀуллакхочун тӀера дӀадолор, я шофер волуш, водитель волуш валанчун тӀера дӀадолор, бусулба динах болчу кхетамца я бусулба динан гӀиллакхца а догӀуш хуьлий тӀаккха оццул болу уьш Ӏадда а битина, хӀокхарна тӀера хьошалла а, церан лерам бар а, сий дар а дӀадолор, боху шайх Ӏабдул-Мухьсина. ثم بمن بعده من أمثاله أو أعلى منه قليلا. ТӀаккха и санна волчун тӀера дӀадолийча, кхидӀа а тӀаккха аьтту агӀор дӀадоьдуш хилча, иштта и санна болчарна тӀера дӀадоьдуш хуьлу иза, я цхьа жимма цул лакхара болчарна тӀера дӀадоьдуш хуьлу-кх иза, хӀунда аьлча уьш ваха ховшучу хенахь баьрччехь уггар безнаш, уггар гӀоли берш, уггар дозалла дерш берш ваха а ховший, тӀаккха церал тӀаьхь-тӀаьхьа берш ваха ма ховшу уьш, тӀаккха мажлис чекхйолчу хенахь неӀсонехь хевшина верг дукхахьолахь кегийнаш хуьлу, дозаллехь уггар лахара берш хуьлу. وقد يكون عدد الذين على اليمين قبل كبير القوم وأفضلهم 10 أو أكثر. И аьтту агӀор болчарна тӀера вай дӀадолийча, оцу нахана юкъахь, оцу гулбелла болчу нахана юкъахь уггар везачунна тӀекхачале 10 стаг хила а мега, кхин а сов хила мега уьш аьтту агӀор вай дӀадуьйладелча. ТӀаккха: فلا ينتهي المضيف إلى وجيه المجلس وصدره إلا بعد 10 أشخاص أو 20 شخصا. Аьтту агӀор дӀадолийча, тӀаккха оцу мажлисехь, оцу адам цхьаьнакхеттачу меттехь уггар лераме волчу стагана тӀе 10 стаг, 10 стагехула кхаьчначул тӀаьхьа, 10 стагехула дехьа даьллачул тӀаьхьа бен кхочур дац-кх и цунна тӀекхочуш долу хӀума, я 20 стагана тӀехула даьллачул тӀаьхьа бен кхочур дац иза. Важа хӀорш бовллалц тӀаккха хьежа везаш хир ву, хӀорш бовллалц Ӏен везаш нислур ду-кх иза тӀаккха, царна юкъахь уггар веза верг, уггар гӀоле верг. حاشا فقه الإسلام وأدبه أن يسوغ هذا الإخلال بالأدب والتجمل الفطري. Ма хуьлийла дац иза, бусулба дин кхетама, бусулба дин кхетамой, бусулба дино магойту шай, бусулба дин гӀиллакхо магойту шай, ма хуьлийла дац иза, оцу кепара гӀиллакхах вохаррай, оцу кепара Дала чудиллина долчу хӀуманах, адам дуьххьара дуьйна дӀа, кхуллучу хенахь дуьйна дӀа Дала цунна чубиллина болчу синхаамах вохаррай, оцу кепара хӀума бусулба дино лойла дац боху цо. Бусулба дин гӀиллакхехь оцу кепара долу хӀума хуьлийла дац боху цо. Иза вай дукха хьежа ца оьшуш, Дала дуьххьара дуьйна дӀа адамна чудиллина долчу хӀуманца а девзаш кхеташ хӀума ду иза боху, вай дукха дийца ца оьшуш, дукха хьежа ца оьшуш. أما في حال طلب السقيا من صغير أو مفضول أو نحوه. Бакъду, нагахь санна цхьана жимачо, я дозаллехь цхьа чӀогӀа дозалла доцуш волчо, я кхин верг веза а волуш, шел везниг кхин цхьа кхин верг ван а волуш, дозаллехь и санна волуш воцучо, я и санна волчо шена хи лахьара аьлла, хи дехча, я мала цхьа хӀума лахьара аьлла, я цхьа мала хӀума ехча, я кхин цхьа хӀума лахьара шена, яхьара шена аьлла, хӀусамдега цо цхьа хӀума ехча, فقد صار هو صاحب الحق بإجابته والبدء به لطلبه. Делахь оцу хьолехь оцу хӀусамдегара цо цхьа хӀума ехча, и хуьлу хьалхе йолуш верг и хӀума шена дӀаяларна. Ша дехна долу хӀума шена хьадаларна, хьакхачорна, кхечерал хьалха бакъо йолуш верг и хуьлу оцу хьолехь. Масала, мажлис баьрччехь хевшина Ӏаш, баккхий нах болуш, Ӏелим нах болуш, дозалла долуш болу нах болуш, царна юккъехьо цхьана хиъна Ӏаш волчу цхьанна хьагвелла, цо хи дийхи-кх оцу хӀусамдега, масала, хи дахьара шена аьлла. Оцу хьолехь цуьнан хьакъ ду иза, и хи дуьххьара цуьнга дӀадалар. Оцу хьолехь цо дехна ма ду иза, вукхарна оьшуш дац иза, вукхара дехна а дац иза, вукхара да аьлла а дац иза. ХӀокхунна шен хьашт хиларна, шен дезаш хиларна хӀокхо и дехча, оцу хӀусамдас да деана и хи цунна луш хилча, оцу хьолехь цуьнга дала мегаш ду иза, цуьнга дала догӀуш ду иза, гӀиллакхах вохар ца хуьлу иза тӀаккха. Цо дехарна цуьнга и дӀалуш долу дела. ثم بمن على يمينه بعده. ТӀаккха кхидӀа цунна аьтту болчу, цунна аьтту агӀор болчарна тӀехула дӀадахийта а мегаш ду иза. Цунна аьтту агӀор болчаьргахула дӀадахийта а мегаш ду иза. ХӀунда аьлча дуьххьара хӀокхо дехна дела, хӀокхунна тӀера дӀадолийна иза, хӀокхунна бакъо хьалха хилла дела. ولو كان أصغر القوم وأقلهم شأنا. И хи дехна верг оцу меттехь болчу нахана юкъахь уггар жиманиг велахь а, я шайн хьолехь а, я шайн гӀуллакхехь уггар лахара верг и велахь а. Кхиберш санна дозалла долуш верг и вацахь а, цо и хӀума ехчи, лахьара шена аьлла. Цунна тӀера дӀайоло мегаш ду иза, кхидӀа аьтту агӀор болчарна тӀера дӀаяхийта а мегаш ду иза. وإذا لحظ عند تقديم ما طلبه إليه من الماء أو سواه أن من هو أكبر منه أو أفضل له توجه إلى ما قدم إليه. И хӀусамдас тӀаккха тергам бахь я тидам бахь цо. Ша шега я аьлла йолу хӀума, хи хуьлийла иза, я кхин йолу хӀума хуьлийла иза, хьаеана дӀалучу хенахь цо тидам бахь нагахь санна, и воккхах волчунна а, везах волчунна а, и цо ехна йолу хӀума цунна оьшуш хилар, цунна а езаш хилар. Хи да элира цхьаммо, жимах волчо, масала. ТӀаккха и хи хьа а деана, цо цуьнга дӀакховдале хьалха, царна юккъехь воккхах волчунна и хи дезаш хилар билгалдели хӀусамдена. Оцу хьолехь цо оцу хӀуманна тидам бина, فآثره بالبدء به, цо оцу жимах волчуьнга а ца луш, воккхах волчуьнга дӀалой иза. رعاية للأدب الإسلامي في الإيثار, шел кхиверг хьалхаваккхар тӀехь бусулба дино хӀоттайна лелош долчу гӀиллакхца. Оцу гӀиллакхана тӀе а тевжина, шел кхиверг дуьненан хӀуманна тӀехь хьалхаваккхар бусулба дино дика лоруш хӀума ду, гӀиллакхе лоруш хӀума ду иза дуьненан хӀуманна тӀехь шел кхиверг хьалхаваккхар. Оцу гӀиллакхана тӀе а тевжина, оцу хӀусамдас оцу жимах волчунна а ца луш, оцу воккхах волчунна а, я веза волчунна а и хи дезаш хилла хилар шена билгалдаьлча, оцу жимах волчуьнга а ца луш, цо воккхах волчуьнга и дӀаделчи бах шайх Ӏабдул-Фаттахь. فذاك فضل كبير قد حازه. Доккха дика хӀума ду цо динарг бах, шена хилийтинарг. Доккха дика дозалла ду цо шена хилийтинарг. زاد به عطرا, дикаллехь сов вели иза. Ӏитр бохург цхьа хаза хьожа йогӀуш долу хӀума бохург ду иза, дикаллехь, хазаллехь сов вели иза бохург ду цо и хӀума дарца. وارتفع به قدرا, шен даржехь лакха а вели иза, айвели иза, وأحرز به أجرا, шена ял а хилийти цо. И хи дахьаш веана волчу хӀусамдас и тидам бина, я и шега хи да аьлла волчу, шена хи дахьара, хи дезара шена аьлла волчу, я кхин йолу хӀума я аьлла волчу жимах волчо тидам бина, цунна гучудаьлча, воккхах волчунна и хи дезаш хилар, цуьнга ойла хилар, цунна и оьшуш хилар гучудаьлча, цо и ша мала а ца молуш, цуьнга и дӀалой нагахь санна, цо тӀаккха ша шел хьалха дуьненан хӀуманна тӀехь, шел хьалха кхиверг хьалхаваккхар бусулба дино лелош долу гӀиллакх, эцу гӀиллакхана тӀе а тевжина цо и хи кхечуьнга малийтичи, кхечуьнга цо хьалхе хилийтичи, боккха мела хили цунна, доккха дозалла а хили цунна, дозаллехь, даржехь вазвели иза, боккха мела хили цунна. Дика хӀума ди цо бохург ду иза, дика хӀума ду иза. Цундела Ӏеламнаха олуш ду иза дуьненан хӀуманна тӀехь шен бусулба ваша шел хьалхаваккхар мелехь хӀума ду. Дуьненан хӀуманна тӀехь. Хи малар тӀехь хуьлийла иза, болх бар тӀехь хуьлийла иза, даьхни тӀехь хуьлийла иза. Дала Къуръан тӀехь аьлла ма-дарра, шайгахь къаьсттина хьашт доллушехь, шайгахь долу хӀума шен бусулба вежаршна ло цара, царна оьшуш хилар, церан хьашт хиларна аьлла, Къуръан тӀехь Дала хестош бусулба нах иштта хьахийна ду иза. Цундела олу Ӏеламнаха, дуьненан хӀуманна тӀехь кхиверг шел хьалхаваккхар иза деза лоруш, дика лоруш хӀума ду, дин хӀуманна тӀехь кхиверг шел хьалхаваккхар дохуш хӀума дац олу. Дин хӀуманна тӀехь. Дин хӀуманна тӀехь бохург хӀун ду, динца доьзна долчу хӀуманна тӀехь. Хьо цхьа Ӏамал-Ӏибадат ярехь, и Ӏамал-Ӏибадат дечу хенахь хьоьга хьайга гӀоле дерг далур долуш ду, ахь хьайн меттина кхиверг хьалха тотт-кх и Ӏамал-Ӏибадат дарехь, хьой цул лахара долчу даржа тӀе вахьа а волий. И дика дац боху иза. ХӀунда аьлча Дала дика дарехь, дика хӀума дарехь, динца доьзна долчу хӀуманна тӀехь сихо еш хила аьлла дела, я къовсалуш хила аьлла дела. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. И эхартаца доьзна долчу хӀуманна тӀехь, дуьненца доьзна долчу хӀуманна тӀехь доцуш, къовсалуш хилийла шу, къийсам боккхуш хилийла шу аьлла. Кхидолчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долчу хьадисашкахь ламазе, дуьххьарлера могӀаре вахар дуьйцучу хенахь, тӀаккха ламазе кхайкхам бечу хенахь, цига хьалхе вахар дуьйцучу хенахь, и санна долчу хьолехь къовсавалар, цхьаъ вукхул хьалхавалар дуьйцуш ду иза. Иштта меттигашкахь, масала, вай далийча, хьалхарчу могӀехь ша лаьтташ велахь, и цхьа кхин верг тӀевеанера аьлла, тӀехьа а ваьлла ша, цу хьалхарчу могӀе и хӀоттор, тӀевеана верг и веза велахь, и муха велахь, и хӀоттор, иза цхьаболчу Ӏеламнаха дика ца лору аьлла, хӀунда аьлча хьалхарчу могӀарехь долу дозалла, цунна мела хуьлуш долу дозалла ду иза, алсам дозалла ду иза аьлла. Вуьшта и могӀанаш нисдечу хенахь баккхийнаш хьалха хӀиттор, дозалла дерш хьалха хӀиттор, и санна долу хӀума и могӀанаш нисдечу хенахь дерг и ду. Иза вай жима хьалха ма-дийццара дерг ду.